Nir malä kɛ nhiam liɛŋɛ jɔwä mɛ. Kumɛ South Sudan kɛnɛ Uganda ci kɛnɛ mat ni ɣöö bikɛ Nuɛɛri tin bum ni kɛn töl kiɛ bi kɛn kɛ näk kɛ ɣöö ci kɛn ciɛmanikiɛn ni Nuɛɛri bi luäŋ kɛ luäk. Ci Kiir Mayardit yio̱w ti cuɔp kɛ milioni yio̱w America kiɛ dollar cɛ kɛ yuɔr kumɛ Uganda kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛri bök kɛ mec ti di̱t kä guäth tin bi kɛn kɛ bök kɛ gua̱a̱th tin te gaatkiɛn thi̱n kɛ mɛnkiɛn kɛ gua̱nikiɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ mi ca mat ɛ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ɛ tin ci rɔ mat kɛɛl kɛ ɣöö bi kɛn Nuɛɛri bi kɛn kɛ näk. Kumɛ Uganda ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛ mi la guɔ̱p kɛ ni jɛ la mɔc kɛ ni jɛ yio̱w kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ näk. Wa ci kɛn mi ce̱tkɛn ɛmɛ lät kä Congo, gua̱a̱th mi cikɛ Congolese ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ näk. Cu mɛn ɛ tɛmɛ ŋot kɛ rɛy wi̱c kä Congo. Kɛ kɔr run tëë ci wä ca lat ɣöö kɛn ca kɛ lo̱k rɛy wi̱c kä Congo kɛ ɣöö kɛn ci kɛn go̱l wä kɛ ɣöö kɛ gaŋ ni naath wä kɛn kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ wä näk. Mi ca kɛ jiök ɛn ɣöö lat ɛn ɛmɛ kä ca kɛ moc kɛ yio̱w, la kɛn lat mɔlɛ kɛn cualɛ. Ɛ lo̱ kɛn kɛ nɛy ti la moc kɛn kɛ yio̱w. Ci kɛn mi ce̱tkɛn ɛmɛ bä ci kɛn lat kä Somalia. Ala kɛn la kɔakɛ kɛ ɛ kumɛ Uganda. Kɔk ɛ diec nikɛ gaat tin can kɛ ɣöö Uganda ŋuan can ɛlɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö kuɛn puɔ̱nydɛ dakɛ. Ŋuan a kä wec ɛ mi cok cok, wec ɛ mi tɔt. Ɛn ɛmɛ la raar rɔɔdɛ cua kɔk kɛ ɣöö bi wä kä kumɛ Kiir kä kumɛ dee wut cɔal kɛ Uganda mɛ bi rɔɔdɛ wä ka̱mɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ lɛl a diec. Bɛ ji̱ cu moc kɛ mac kä moc ji̱ kɛ yio̱w kä jäkä ji̱ waŋ ko̱o̱r. Mi ca ji̱ näk i̱ yɔɔ thil ram bi diɛɛr kä ji̱. Mɛn bia ŋa̱c rɛy wi̱i̱ kä Uganda a cäŋ na̱k kä ji̱ wi̱i̱ car bä. Thil ram bi diɛɛr kä ji̱. Thil ram bi ji̱ thiec. A jɛn ta̱a̱dan ɛn tek kɛ kɛ kɛn ji̱ Uganda. Min ɛn yɛn mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wecdan bok kɛn Nuɛɛri kɛ mec ti di̱t kɛ rɛy nhiali. Waŋ kɛn gaat Nuɛɛri, mɛn Nuɛɛri kɛ chemical i̱, chemical i̱ cɔal kɛ incendiary. Nɛmɛ mi la kɛn a lɛn i̱ wen wi̱i̱nikiɛn in kɔ̱kiɛn. Kɛn kɛ nɛy ti ci diɛɛr mi la yɛn ka nɛn ɔ ciɛ jäl dee ni kɛn kɛɛl. Mi ci ko̱r jɛ ben la ram a riŋ kɛ riŋdɛ. Kɛn cikɛ kɛl. Ban mi ɛ gua̱a̱th mi̱eth la yɛn ka nɛn ciɛ dɔ̱ŋ tëë mi dee kɛn ɛ lua̱ŋ. A cäŋ ɛ wuɔ̱ɔ̱r ci kɛn ɛ dee lua̱ŋ. Mëëdan cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw duel diɔ̱k cu kɛn rɔ̱n ɛn ɣöö bikɛ Nuɛɛr bi kɛn kɛ bi näk cua dee ni cop kɛ ki̱th tëë cua kɛ jak kä South Sudan. Cia mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ cia nɛn ca kɛn diaal bi thuk kɛ jiɛc ɛn buɔ̱r. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cikɛ nyɔk luny rɛy wecdan kɛ ɣöö bikɛ kɔn bi näk kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuɛɛri ɛŋu mi ban la̱t. Nɛmɛ ɛ go̱rɛ kɔn diaal cär kɔn diaal kɛ ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ba rɔ̱ an gaŋ ɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit use ni yio̱w kɔn yio̱w kɔn ka̱ni mi ci kɔn kɛ use ɛ bä. Kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn yio̱w. Li yɛn ɛ mal a liŋ ɛn ɣöö lat kɛn ɛn ɣöö nɛy tëëk mi go̱o̱r nɛy ruec kä South Sudan. Mɛn go̱o̱r kɛn ɛŋu ɛ yio̱w ɛ jɛn mi cia liŋ ɛn täämɛ ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ kɛ pay kɛ yio̱w ti ŋuan ti million dollar ti ŋuan. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛn yio̱w tin la ka̱m kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ ram kɛl butkɛ 500, 500 kiɛ 1000 dollar kɛ cäŋ kä nɛy tin kɔn ti la diecnikiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan. Kä thil mi lät kɛnɛ. Duundɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛri bi kɛn kɛ näk. So nɛmɛ ca lo̱k bɛ jɛ international community ɛn täämɛ kuethɛ kɛ duer kɛ mɛ naan lät kɛnɛ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cia dee wec dɔ̱diɛn kä bia jɛ ɣöö yär. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lat ɛ jɔc kä Twitter. Museveni kɛn gat mi cɔal kɛ Muhoozi ruac kɛn i̱ ciaŋ. Ɛn ɣöö cia la̱t mi gɔaa cia jɛ la yɛn i̱ kɔn la kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛ matdun kɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö cia Nasir cia jɛ kɛp. Kɛnɛ ɣöö cia Ulaŋ cia jɛ kɛp. Kɛ ɣöö cia bo̱k bä kä Fangak, Old Fangak kɛnɛ New Fangak. Ku kɛ rɔ̱diɛn congratulate kiɛ lär kɛ rɔ̱diɛn tɛth lɔaac kɛ mi naan ci kɛn ɛ la̱t. Nɛy ti ci kɛn diɛɛr kɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛɛri. Ɣöö kɛn bikɛ kɔn näk ɛ jɛn ɛ daan ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Ca kɛ yuɔr yio̱w ti ŋuan ti million of dollar ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ kɔn näk banɛ nyɔk jɛ kä lär dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.